Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn reafirm so angazman pou konbat fleo ladrog. Stratezi gouvernman se represion kont bann trafikan ladrog e reabilitasion bann viktim. Pou Zourne Internasional kont Abi ek Trafik Ladrog, li finn demann bann zenn dir non a ladrog. Moris premie dan Lafrik pou indis liberte ek prosperite 2023, Atlantic Council think tank inn pibliye so rapor. National Biomass Framework finn lanse zordi, enn inisiativ ki al dan direksion objektif gouvernman pou prodwir 60 poursan lenerzi apartir bann sours renouvlab disi 2030. E deor, Premie Minis indien Narendra Modi inn kalifie so vizit deta dan Lezipt de istorik e sa pou redinamiz bann relasion indo-ezipsienn. Devan bann partener angaze dan konba kont abi ek trafik ladrog reini dan Auditorium Octavier dan Redwi, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn reafirm so angazman pou konbat sa fleo la, ki li dir ena enn kou sosio-ekonomik konsekan. Pravind Kumar Jugnauth ti invite doner National Drug Secretariat ki ti observ Zourne Internasional kont Abi Ladrog ek Trafik Ilisit. Sef gouvernman dir ki stratezi gouvernman li an de parti, represion kont bann trafikan ladrog ek reabilitasion bann viktim. Premie Minis inn lans enn lapel a bann zenn pou zot dir non a ladrog. Li finn osi denons bann dimoun ki fer sansasionalism otour sa fleo la e li dir se bann aksion antipatriotik. Premie Minis dir ki konba kont ladrog se konba tou dimoun e li konsern lavenir bann zenn. Kouma tou mama, nou fer tou pou nou zanfan. Nou donn zot zot ledikasion, avoy zot lekol pou zot vinn enn bon sitwayin de demin. Me malerezman, nou zanfan inn les li inflianse. Zordi, pou mwa, mo zanfan, kot li ti ete, li ti bizin enn manager. E sa fer mwa boukou soufer. Temwagnaz boulversan d'enn mama devan so garson ki droge. Li enn parmi 284 milion dimoun atraver lemond ki ena ant 15 a 64 an ki konsom ladrog, dapre rapor 2022 Nasion Zini. Bann viktim ki gouvernman morisien finn swazir pou akonpagne atraver so politik reabilitasion. Pou evit lezot tom dan sa piez la, gouvernman anvi met enn frin a lantre ladrog dan Moris. Li inportan ki nou ena enn stratezi focus. Nou bizin sirtou survey e siperviz lasitiasion nasional de ladrog dan lepei. Zordi nou pe dir nou pa stigmatiz enn kikenn ki malerezman si li'nn al tom dan ladrog, me nou le donn boukou, boukou latansion lor anpes mem ladrog rant dan nou pei. Dan so politik pou lit kont trafik ladrog, Premie Minis denons seki li kalifie bann aksion antipatriotik. Li dir ki ladrog finn infiltre osin sertenn institision. Atraver larzan, atraver lakoripsion, inn infiltre sertenn institision. E pa zis sertenn institision, inn al boukou pli lwin ankor. Zot sey koronp sertenn politisien. E ankor enn fwa, mo deplor lefe ki kan nou pe amenn sa konba la, kan pe reysi may sertenn dimoun, sorti ou trouv. E mo tenir lapres pou pran zot responsabilite, mo tenir media pou pran zot responsabilite osi dan sa konba la. Pa kapav nek vini, vinn fer sansasion e nek, koumsi dire, pou zot defann zot, sa bann trafikan la, nek vinn dir pe fer planting, pe fer planting. Nou enn lakour, nou enn eta de drwa, nou. Ena lazistis, lazistis, biensir, pou get bann prev, pou get bann temwagnaz. Me kouma dir, pe rod kre enn klima. Olie ki bann trafikan, bann mafia gagn per, pe rod fer lapopilasion gagn per, pe rod kre enn klima de terer, de per, pou montre ki se lotorite ki pe azir dan sa fason la. Mo vreman sagrin. Mo vreman, sa fer mwa, mo leker fer mal kan mo trouv sa kalite konportman la, mo bizin dir. Parski mo kone mwa avek ki difikilte e avek ki kouraz nou pe amenn sa kalite konba la. E kont bann dimoun ki pa pou ezite pou fer ninport kwa. E mo pou dir ki sa bann dimoun la, sa bann mafia la, zot kapav mem sey devir enn gouvernman avek bann mwayin ki zot ena. Sa biznes ki raport boukou larzan la, li profit a bann trafikan, me li fer enn tor imans a bann viktim, zot fami, a lasosiete. Dou enn lapel presan Premie Minis a bann zenn pou ki zot kapav dir non a ladrog. Premie Minis finn egalman salie travay bann ONG dan sa konba la. Au fil des années, zot inn devlop enn expertiz, zot ena lakonesans pou zot kapav ankadre bann viktim. Se poukwa nou pou kontigne travay ansam lor sa mision la. Nou pou fer davantaz apel a zot dan le High Level Drug and HIV Council. E mo kapav asir zot, zot pou kontigne gagn lapor, le soutien finansie avek le National Social Inclusion Foundation, e zot pou osi gagn, biensir, lakolaborasion de National Drug Secretariat. E dan kad zot angazman pou enn sosiete san ladrog, 14 ONG finn rekonpanse. Sertin ladan finn partisip dan enn expozision pou mie fer konn zot bann aksion lor terin. Sa lane la, pou sa zourne la, Nasion Zini pe met laksan lor bann dimoun avan tou, lor konba kont stigmatizasion e diskriminasion e lor prevansion. Pou Vis Premie Minis ek Minis Ledikasion, bann aksion gouvernman al dan mem direksion ki sa tem la. Leela Devi Dookun-Luchoomun inn anonse pou ena enn rebound program an grad 11. So kote, reprezantant Nasion Zini dan Moris inn reafirm soutien so biro a gouvernman morisien dan so politik lalit kont ladrog. Nasion Zini pou ede pou evaliasion plan daksion nasional e bann konklizion pou servi pou definir enn nouvo dokiman nasional kont ladrog. Lontan pa ti ena li dan Moris, me mo tann dir aster ena kroko. Kom ti Manase, nou pe gagn kout ros lor nou koko. Li omniprezan dan kotidien. Diferan lavwa otour enn mem aksion, lalit kont trafik ladrog. Depi Zanvie 2015 ziska zordi, finn sezi 15 miliar roupi ladrog, an mwayenn 3600 deli resanse par an, otan dimoun ki arete. Disi 2030, kantite konsomater atraver lemond pou pas a 290 milion. Pou lite kont sa fleo mondial la, gouvernman kapav kont lor Nasion Zini. I would like to take this opportunity, Prime Minister, Mo swet profit sa lokazion la, Premie Minis, pou rekonet langazman ki finn adopte pou ena enn lapros fonde lor bann drwa ek santre lor bann dimoun dan bann repons politik ek prevantif, e osi fixe bann priorite kler pou lit kont ladrog. Mo ena osi plezir pou inform ou, Premie Minis, ki Nasion Zini pou soutenir gouvernman morisien dan levaliasion laktiel plan direkter lit kont ladrog. Ek biensir, nou pou pre pou ed zot an se ki konsern bann priorite kle ki finn idantifie. Laksion gouvernman kont ladrog ek trafik ilisit, li rezwenn tem ki finn dekrete sa lane la par Lenasion Zini, dapre Vis Premie Minis ek Minis Ledikasion. Leela Devi Dookun-Luchoomun dir ki bann konsomater ladrog se bann viktim bann trafikan ek zot marzinalize osin lasosiete. Bizin privilezie bien boner prevansion ek sansibilizasion. Nou pe vinn osi avek enn rebound program ki pou bann zanfan a enn lot staz e ki nou kapav al lekol, setadir ki pou koumanse apartir de grad 11, e nou pou asire ki bann zanfan ede e gagn le sipor e le soutien ki fo. Me le pli inportan, se ki nou kapav inklir dan nou sistem sa lapros de lanpati, lakonpreansion e di respe pou lindividi. E nou pe adopte sa ki nou dir the rights approach, sa bann zenn la bizin gagn zot soutien. gagn de. Ale, sa enn kout la, mo donn twa, mo met li lor kont selman. Sa levennman la finn egalman permet a bann zenn demontre zot langazman kont sa fleo la. Leve zenes, ansam, nou konbat. Nou kapav konbat. Mersi. E la MBC pe propoz enn emision Focus spesial zordi tanto pou Zourne Internasional Abi ek Trafik Ladrog. Plizier partener pou prezan lor plato sa emision la ki apel Ansam kont ladrog. Randevou donk apre zournal 19h30 lor MBC 1 ek MBC Sat. Avoka Akil Bissessar, so konpagn Doumila Moipet e so frer Avinash Bissessar inn large lor kosion zordi. Dan lakour distrik Mahebourg, bann reprezantan DPP pa finn objekte a zot remiz an liberte kondisionel, an lign avek desizion DPP limem. Lapolis inn fer par so objeksion lor la. Reprezantan lapolis, SP Gangadin, inn dir ki komiser lapolis pa pou solisit bann servis bann avoka biro direkter pourswit piblik si DPP pa objekte a remiz an liberte de Akil Bissessar. Lapolis pe anvizaz pou fer apel sa desizion DPP la pou pa objekte a remiz an liberte kondisionel Akil Bissessar. Devan tribinal Mahebourg, bann reprezantan biro DPP pa finn objekte pou remiz an liberte kondisionel avoka Akil Bissessar, so konpagn Doumila Moipet ek so frer Avinash Bissessar, pou enn kosion 50 000 roupi pou Akil Bissessar, 40 000 roupi pou Doumila Moipet ek 45 000 roupi pou Avinash Bissessar, ek enn rekonesans de det, 200 000 roupi pou sak frer ek 100 000 roupi pou Doumila Moipet. Zot pou bizin, antr ot, prezant zot dan stasion lapolis pli pre avek zot enn fwa par semenn. De so kote, reprezantan komiser lapolis, SP Gangadin, finn objekte sitan bann instriksion ki Anil Kumar Dip finn fer ki si biro DPP pa objekte a remiz an liberte kondisionel pou Akil Bissessar, lapolis pou solisit bann servis bann avoka prive. SP Gangadin finn kalifie de volte-face sa desizion DPP lakoz komiser lapolis Anil Kumar Dip ti rekomann objekte a remiz an liberte kondisionel pou Akil Bissessar. Li dir ki se unbelievable. Lakour finn pran not so deklarasion. Bizin kone ki le 20 zin dernie, Akil Bissessar, Avinash Bissessar ek Doumila Moipet ti arete par Special Striking Team apre intersepsion enn koli akot ti ena bann pilil ecstasy, enn valer 2 milion roupi, apre enn lexersis controlled delivery, bann papie aroule ek bann konprime soupsone ki se bann psikotrop ti osi dekouver. Avinash Bissessar ek Doumila Moipet pe reponn a enn akizasion provizwar conspiracy to import dangerous drug. Pou Akil Bissessar, se attempt to possess dangerous drug for the purpose of distribution. Nou finn solisit Met Ravi Rutnah konsernan bann profesionel domenn legal ki kapav et soupsone ki zot lie a bann grav deli. Ena bann brebi galez, dan tou profesion, ena bann dimoun ki swiv zot kod etik alalet, e ena profesion kot ou pou gagn bann dimoun ki azir inpe exsepsionelman, kot zot pa pran kont de bann prinsip, de bann disiplinn ki existe dan laprofesion. Sa, li existe dan tou le profesion. E si ou dimann mwa, eski deza enn mazistra inn et kondane, mo pou dir ou wi. Eski ou dimann mwa deza enn avoka inn et kondane, mo pou dir ou wi. Si ou dimann mwa deza enn inzenier ou enn medsin ou enn kontab inn et kondane, mo pou dir ou wi. Nou imin, e tou imin, nou subject to seki nou apel human imperfection. Nou pa parfe, nou fer erer, nou komet ofans. E kan ou komet enn ofans, ninport ki ou ete dan leta de drwa, lalwa aplike parey pou tou dimoun. Lor enn lot kestion, swa si komiser lapolis kapav solisit bann servis bann avoka prive olie de bann avoka biro DPP, Met Ravi Rutnah dir ki nou dan enn eta de drwa. Si ou demann mwa eski lapolis ti kapav pran servis des avocats du privé, dapre seksion 4, sibseksion 4 de Bail Act, li dir ou koumsa ki swa le komiser de polis ou swa le DPP, as the case may be, kapav dan within 7 days, savedir an 7 zour, demann Lakour Siprem pou set aside enn desizion d'enn mazistra pou larg enn dimoun lor kosion. Mo panse, dan enn leta de drwa, tou institision zot entitled pou et reprezante par enn avoka de zot swa. Li parey kouma ninport ki individi dan Lil Moris, li entitled pou et reprezante par enn avoka de so swa, e sa, se enn garanti de seksion 10 nou Konstitision. Alor, ki li enn institision, ki li enn individi, li gagn drwa et reprezante par enn avoka di prive, pourvi se enn avoka de so swa. Selon lapolis, biro komiser lapolis pe anvizaz pou fer apel desizion DPP ki li pa finn objekte a remiz an liberte kondisionel pou Akil Bissessar. Indis Liberte ek Prosperite 2023, Moris premie dan Lafrik. Atlantic Council think tank inn pibliye so rapor ki mezir evolision prosperite ek liberte dan lemond. Bann premie mars podiom dan Lafrik, se donk Moris, Sesel ek Gabon. Moris, so lekonomi inn kontign evolie ek diversifie depi lindepandans. Prodwir 60 poursan konsomasion enerzi apartir bann sours renouvlab disi 2030, se objektif gouvernman. Finn donk fer lansman National Biomass Framework zordi dan Mauritius Cane Industry Authority. Sa framework la garanti enn prodiksion 773 gigawatt er kouran apartir biomas disi 2030. Ena osi revizion bann regleman pou konversion bann later pou gard 45 000 ektar terin sou kiltir kann. E laswit sa zournal la, se apre sa poz la. Twa ki pe get mwa, get mo zistwar. Mo ti pe rantre depi enn fet, tou zoli. Enn ti mama sa. Enn polisie aprose. Bonsoir, monsieur. Contrôle de routine. Mo dir korek, mo al trankil, pena loder nanye. Ep. Monsieur, desann, silvouple. Ala dife! Polisie la dir mwa bizin fer enn tes obzervasion. Li fer mwa marse. Pa fouti tini. Monsieur, mo soupsone ki ou sou lefe ladrog. Ou bizin fer enn tes saliv. Mo trouv enn lot polisie koste avek enn kit tes saliv. Li frot lor mo lalang ek li teste. Monsieur, ou tes pozitif. Nou bizin amenn ou lopital pou enn esantiyon disan. Ase! Apre lopital, amenn mwa stasion lapolis. Pe gard mwa pou degizman. Mo trouv siklonn pe leve. Tina kit mwa, lakaz fire, boulo out. Mo retrouv mwa lor koltar, tousel. Sofer ki droge, avek nouvo lalwa, to pa sape. Ou ena enn ti biznes? Ou dan lotelri, tourism, lagrikiltir, textil, mekanik, ou enn lot sekter aktivite? SBM ena bann solision finans pou fer ou ti biznes dekole avek enn lof ki konpran enn to dintere spesial ek enn ta lezot lavantaz. Kan de lame bate, ou biznes avanse. Vinn dan enn brans SBM pou plis informasion. Oui, les Zoli Deals d'Intermart sont de retour. Échangez vos points privilèges One World et profitez des Zoli Deals sur le Air Fryer Xiaomi, le Dual Dashcam, la brosse à dents électrique Oral-B et le sèche-linge parmi tant d'autres. Alors, c'est pas zoli tout ça ? Intermart, tous unis contre la vie chère. Enn pikir moustik bien danzere. Protez ou ek ou fami kont malaria, chikungunya ek deng. Pa les moustik bwar disan. Se enn kanpagn Minister Lasante ek Bien-être. Avek Anchor Life, ekout to leker. Anchor Life, your heart act now. Dan enn kominike, Metro Express Limited pe inform bann pasaze, an partikilie bann etidian, ki itilizasion bann Student MeCard pou obligatwar apartir le 3 zilye prosin, kan pe vwayaz dan metro. E konsernan sitiasion deng, bann ka aktif pou zordi 26 zin, se 22 ka dan Moris e 14 dan Rodrig. Bann ka lafiev deng finn detekte dan plizier landrwa pei. Minister Lasante pe demann piblik pran bann prekosion. Nou koz letan, ti fer 13,8 degre yer swar dan Pamplemousse e tanperatir pou ariv ziska 12 degre lor plato santral zordi tanto, dapre stasion meteo Vacoas, e disi lafin lasemenn, tanperatir pou ankor bese. Bann nouvel deor, Premie Minis indien inn kalifie so vizit deta de 2 zour dan Lezip de istorik ki pou redinamiz bann relasion indo-ezipsienn. Narendra Modi inn remersie prezidan, gouvernman ek lepep ezipsien pou zot lafeksion. Les nou get aster la bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, ena enn kouran der relativman frwa lor nou rezion e bann niaz depi lesid pe inflians letan lokal. Bann previzion, Mi kouver ar parfwa niaze, sorti tanto avek lapli lor lamwatie sid pei e lor plato santral. Tanperatir minimal pou anviron 3 degre mwins e pou varie ant 12 e 14 degre lor plato santral e ant 16 e 18 degre lor lakot. Demin, pou fer botan e tanperatir maximal pou varie ant 21 e 23 degre lor plato santral e ant 25 e 28 degre lor litoral. Divan pou leze ek variab zordi tanto e pou soufle depi lesid a 15 kilomet er. Lamer pou move andeor resif, avek laoul depi sidwes de 2 met 50 oter, me sitiasion pou ameliore pandan lanwit. Bann sorti an otmer dekonseye pou zordi tanto. Lamare pou ot zordi a 19 er 44 e demin a 0 er 2, a 8 er 2 plito, e li pou ba demin a 2 er 40. Demin, soley pou leve a 6 er 45. E vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaîne MBC.